Skorzystam z okazji. Również powitam wszystkie przybyłe dzisiaj mamy. Bardzo się cieszymy, że możemy razem z Państwem, razem z Paniami i z Panem spędzić dzisiejsze popołudnie. Nasze dzieci bardzo ciężko pracowały, aby przygotować Wam program i wyśpiewać i opowiedzieć o tym, jak bardzo Was kochają i ile dla nich znaczycie. Także przed Wami stoją właśnie Wasze pociechy, z których możecie być bardzo dumni. Ja, korzystając jeszcze z okazji, w imieniu własnym i Pani Sylwii, chciałabym złożyć wszystkim serdeczne życzenia, wszystkim mamusiom, pociechy i dumy z takich wspaniałych dla dorośli. Dużo radości, optymizmu, siły ducha, czasem cierpliwości i zrozumienia i w ogóle wszystkiego najlepszego i wiele, wiele szczęścia na każdy dzień. Nasz program dzisiaj jest dwujęzyczny, więc będzie troszkę po polsku i trochę po angielsku. I rozpoczniemy go piosenką powitalną właśnie w języku angielskim, specjalnie dla naszej mamusi. Good morning, mama. Yeah.
Czy wy lubicie słodycze? Nie słyszę. Jasne, widzę te uśmiechy na waszych twarzach. Dzieci też kochają słodycze. Za chwileczkę wyrazują wierszyk, z którego dowiecie się, że ponad te wszystkie słodkości kochają właśnie was. Kochają was bardziej niż najpyszniejsze słodycze na świecie. Także zapraszam.
tutaj chwilkę powagi, tak? I chcielibyśmy złożyć naszym ukochanym mamusiom życzenia, tym razem w języku polskim. To jest od rana do późnej nocy, ona się kłopoczy. Dba o ciepło w ogień, dmucha czapki, kupuje nam skorzuchę. Ciepły kołnierz, ciepły szalik, byśmy zimne nie doznali. Nami troski wszystkiej dzieli, żebyśmy byli weseli. Poczy tu i śmiech, czuję cały.
wierszyk po angielsku. Tym razem są to fragmenty wierszy z książek na podstawie bajek pisanych przez jednego z naszych ulubionych autorów, czyli Erica Carle. I stąd też opaski dzisiaj dzieci właśnie zwierzątkowe. Symbolizują te dzieci, także proszę się słuchać. Mom, you pick me up and you hold me close. You are so wise and never forget. Even and the monkey around. If then if it's a toshi snappy. You show me the way and you help me find my feet. Thank you for being kind to every creature. To care for trees, skies, and oceans. To be curious, gentle, and brave. Thanks for reminding me to wonder about everything. To dream of a peaceful world. Thanks for reminding me to be a good friend. To sing my own song. Dzieci przygotowały jeszcze dla swoich mam specjalne upominki, więc pozwólcie nam je rozdać.